Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Saudara-saudara ya, untuk malam ini kita lagi berusaha mendoakan seorang bapak ini yang mengalami penyakit yang saya sendiri nggak tahu namanya. Bisanya saya cuma berdoa sama Allah, berdoa bareng-bareng semoga penyakit bapak ini bisa disembuhkan. Dan lagi ada penyakit batu ginjal, tapi untuk malam ini belum kita proses karena kita proses yang satu dulu, kelihatannya fisiknya nggak mampu kalau kita kan. Jadi mohon doa restunya teman-teman semua, saudara saya semua, supaya bapak ini lekas diberi kesembuhan. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya udah buka ya. Berarti ini pun bukan kerja pintar-pintar. Kenapa? Bukan kerja pintar-pintar ya. Yang selama ini kalau ini setoran peng pergi, asal peng pergi, ini betul dapat kali tintan dan peng ini nggak peron. CCTV ngawat begini kok rusak. Dan terus Saya udah ya, jalan-jalanan astana mantap banget. Nah, Bismillah. Oh, udah. Iya. oh Oh, udah. Ya Rabbal Bismillahirrahmanirrahim.
Selesai murah nggih. Nah, ginjale kenging jenengan. Ginjale kenging. Nggih. Delok ginjale kaya ngono. Putra apa tuh tanda tanda. Plastik mbak. Ginjalnya kere ya. Ginjalnya kere saiki anu. Sing masalah utama iki sih. Ora iso dibareng. Bapak ora mampu kan mulu. Nah, sementara ngoten Jen. Mawon. Mungkin dilanjut sebentar ya. Ginjalnya